Hello guys, it's me, Krisha, ug karong adlaw kay naa na say bagong drawing nga nakuluran. Bitaw another ligo na pud nga nadayon, but this time sa Busay na sad. Ug kauban na sad nato ning ato ang mga amiga nga gwapa. Anyway, nagbiyahe na mi ani nga time unya bag-o lang jud mi ani nakahuman og luto sa amo ang mga balon diri sa balay sa amo ang amiga. Diri na mi nagluto kay mao may duol-duol sa amo ang liguan. Pero dili day duol-duol guys kay layo pa man day ning amo ang kaliguanan. Niagi pa migpila ka bungtod unya giulan-ulanan pa jud mi. Mao na ni ron akong tingog na usab na kay gisip-on na agoy. Ug hapit pud isa ka oras ang amo ang biyahe ay mi nakaabot diri sa amo ang kaliguanan. Pamaol jud ang labas ani pagkaugma kay grabing pamugong sa biyahe. Basta ang importante makaligo ug makuluran na sad ning amo ang drawing. So mauto pag abot namo ni diretso dayon mi ani diri sa ilahang tanggapan ng bisita. Charot. Bitaw mananghid man jud tanong nga maligo ta kay private biya ning lugaran ni. Ug magbayad na pud dayon og pang entrance ug pang cottage kay daghan-daghan pud biya mi. Dili pwede dira rami sa kilid-kilid magtambay kay naa pud biya mi dala nga mga pagkaon. Basin unyag tangagon sa ero na kaluoy na lang namo wa mi makaon. By the way, upon entering the Charis nag-Ingles. Bitaw pagsulod pa lang dayon namo guys, mao dayon ning nibungad sa amoa ang grabe ka tin-aw ug kabugnaw kaayo nga tubig. With hagdan-hagdan nga falls pagyud na siya guys. Naa pa jud nay mga falls didto sa babaw. Grabe kaayo ka tsyada. Worth it ang amoang pagbugong-pugong ganina sa biyahe. Makakapay-kapay jud tagbungga diri kay lapad man kaayo ang salumanan. Dali lang jud pud ulanon ning lugaran ni kay bukid naman gud siya sa bungtod na siya na plastar ba. By the way, mao day ning amo ang mga balon guys, fruit salad, bihon ug syempre dili jud na mawala ang kanon ug apilan pa jud dayon aning sinugbang isda. Perfect. Bitaw na apatoy adobong tiil nga amo ang balon, ambot nga nang wala man apil sa video. Gitaguan tingali ni Via. Anyway, nangaon sa day mi ani nga time ay mi ani muhumol sa tubig kay aron pod naa mi kusog unya pagkapay-kapay. Ay na moran man hinuon ta ning isda kay magkapay-kapay. Pagkataod-taod, human na mo kaon, wala na dayon mi naglangay, ni humol na dayon mi aning hastang kabugnaw kaayo nga tubig. Hasta yung bugnawa, murag ibot ngag ice ning tubigan ni. Pila pa lang ka minuto ni mog hinumol-humol nang luspad na ang imong mga ngabil. Sumauto nang hawas na lang sa apod mi kay basin makolorless mi ani sa kabugnaw sa tubig. Likao na lang sa apodayon mi kay makagutom man dayon ning kabugnaw. Actually, kaning Busay nga mo ang giliguan, daghan gid pud ang gapangaligo diri kada taod-taod lang na bag-o nga moabot. Ug kada taod-taod lang pod naa na poy manguli kay gibati na tingali sila gatugnaw ba. Dili ra sila magdugay kay tugnaw gid pud kaayo ang tubig. Humul-humol lang kadali pabugnaw unya pagkataod-taod muuli na sa dayon. 20 pesos ra man pud ang entrance fee so dili ra kaayo kamahayan kung muuli ra sad pud dayon og dali. Anyway, pag human na mo kaon, nibalik na pud dayon mi diri ag salom-salom, nagkapay-kapay na pud nga murag isda. Sulito na mo ang amo ang pagkapay-kapay kay layo biya amo ang gigikanan. Unya basig dugay na pud ni maotro kay apiki sa oras ug apiki na pud sa kwarta. Bitaw kining amo ang pagpangaligo kay amo ajud ning giipunan sa ako ang mga amiga. Naami weekly just nga tag 20 pesos sumauto na ipon ug mauni na dayon ang amo ang drawing. Anyway, kani nga time kay nang hawas na mi ani ug manguli na sad mi ani nga time kay layo-layo pa biya pud tong amo ang ulian apa sa Pikas Lungsod. Kini man kong Busay kay located diri sa Barangay Kaatihan, Buston, Davao Oriental. Nasilingan na pud sa amo ang lungsod, ang Katiil, Davao Oriental. Ug maoto na enjoy gid pud hinuon mi sa amo ang pagpangaligo ug na oversatisfied gid pud kaayo mi sa tubig kay grabe kaayo kabugnaw. Ug labaw sa tanan nakuluran jud ang amo ang drawing, dili lang taman sa GC. Bitaw mao lang sa ato sa pagkakaron guys. Sa sunod na pod, salamat sa inyong pagtan-aw.